Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam travelog Inspirasi Mesir pada kali ini, kita akan menelusuri inspirasi melalui Sungai Nil. Dalam Kembara Mesir yang lalu, kami tidak melepaskan peluang untuk menaiki bot menelusuri sungai terpanjang di dunia, iaitu Sungai Nil. Menyebut nama Sungai Nil, sebahagian besar umat Islam pasti teringat akan kisah Nabi Musa AS. Sesungguhnya Sungai Nil menjadi saksi atas pengorbanan hati seorang ibu yang sangat kasih kepada anaknya. Namun, demi mentaati Allah, perintah Allah dalam meneruskan perjuangan menegakkan kebenaran dan untuk menghancurkan kejahatan dan kezaliman, ibu ini melepaskan anaknya yang dikasihi dibawa oleh arus Sungai Nil. Antara iktibar yang kami dapati sepanjang menyelusuri Sungai Nil ialah: pertama, Sungai Nil melambangkan kasih sayang seorang ibu, kasih sayang yang dialirkan oleh Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ra'uf, yang sangat mengasihi anaknya. Kedua, ia juga melambangkan seorang ibu yang diberi daya ketaatan yang luar biasa oleh Allah Ya Qahar Ya Samit, sehingga mampu berkorban melepaskan anaknya kepada Allah. Sebagaimana dikisahkan sewaktu bayi, ibu Nabi Musa diperintahkan oleh Allah Ya Wali Ya Wakil Ya Bari untuk menghanyutkan bayinya Nabi Musa AS di dalam sebuah peti ke Sungai Nil demi memohon perlindungan dari Allah Ya Hafiz Ya Muhaimin dari kekejaman Fir'aun. Kerana ketaatannya pada petunjuk dan perintah Allah, dia akur menyerahkan anaknya di bawah perlindungan Allah Ya Wali Ya Hafiz Ya Muhaimin. Sungai itu tidak menakutkannya kerana yakin dengan perlindungan Allah. Dengan takdir Allah Ya Qadir Ya Muqtadir, isteri Fir'aun, Asyah, menemukan Nabi Musa di hilir sungai. Allah Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ra'uf memasukkan rasa kasih, rasa sayang ke dalam hati isteri Fir'aun, sehingga dengan kasih sayang itu Allah Ya Fattah, Ya Latif membuka dan melembutkan hati Fir'aun, bersetuju menjaga Nabi Musa setelah dipujuk oleh isterinya. Allah Ya Mu'id telah mengembalikan Nabi Musa kepada ibunya untuk disusukan dengan menghalang Nabi Musa menyusu, melainkan dengan ibunya sendiri. Inilah peristiwa yang menggambarkan kebesaran Allah Ya Kabir Ya Mutakabir, di mana Allah sangat layak dibesar-besarkan atas kebijaksanaannya dalam mengatur setiap sesuatu. Kisah ini diabadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran Surah Taha ayat 39, iaitu maksudnya, letakkan ia di dalam peti, kemudian hanyutkanlah ia ke sungai, maka pasti sungai itu akan membawanya ke tepi, supaya diambil oleh musuhku dan musuhnya. Dan aku telah melimpahkan kepadamu kasih sayang yang datang dariku, dan supaya kamu diasuh di bawah pengawasanku. Melalui pengajaran-pengajaran ini, dapatlah kita renung akan realiti kehidupan ibu bapa pada hari ini. Kita hendaklah mengambil kisah ini sebagai inspirasi, khususnya buat ibu-ibu di luar sana, untuk menjadi seorang ibu yang patuh pada perintah Allah, yang menyerahkan anak kepada pengurusan dan perlindungan Allah Ya Wali Ya Wakil Ya Bari Ya Hafiz Ya Muhaimin. Dikongsikan beberapa tips doa untuk ibu-ibu sekalian. Bicara hati memohon kekuatan untuk menjadi ibu yang sanggup berkorban menyerahkan anak kepada Allah. Wahai Allah Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ra'uf, Ya Karim, Engkaulah yang mengalirkan rasa kasih ke dalam hati ibu Nabi Musa dan kepada Nabi Musa. Dan Engkau Ya Aziz, Ya Qawi, Ya Matin, Ya Qahar memasukkan juga rasa kekuatan, pengorbanan dan ketaatan kepadamu ke dalam hati ibu Nabi Musa AS. Wahai Allah, sebagaimana Dikau mengalirkan rasa kasih sayang ke dalam hati ibu Nabi Musa terhadap Nabi Musa,
pertautkan juga hati-hati kami dengan anak-anak kami dengan kasih sayang-Mu, agar kami mampu mengasihi anak-anak kami dan menjadi alat-Mu, Ya Hadi, untuk membimbing mereka mengenal-Mu. Wahai Allah, sebagaimana Dikau memperteguhkan hati ibu Nabi Musa sehingga sanggup berkorban melepaskan anaknya kepadamu, Dikau masukkan juga ke dalam hati-hati kami seluruh ibu-ibu di akhir zaman ini kekuatan untuk berkorban melepaskan anak-anak kami dalam perjuangan menuntut ilmu, menegakkan kebenaran dan menghalang kebatilan. Wahai Allah, Ya Wali, Ya Wakil, Ya Bari, Daku serahkan anak-anakku dan seluruh anak-anak di akhir zaman ini kepadamu untuk diurus tadbir dan diatur mengikut agendamu. Jadikanlah mereka hamba-Mu, khalifah-Mu dan kekasih-Mu. Lindungilah mereka, Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin, daripada bisikan nafsu dan syaitan serta fitnah akhir zaman. Hanya kepadamu lah, Ya Ahad, Ya Wahid, Ya Samad, tempat daku bergantung harap. Ibu-ibu sekalian, seterusnya dikongsikan beberapa tips untuk diamalkan dalam kehidupan seharian kita. Ingatlah, ibu yang menyerahkan anaknya ke dalam pengurusan Allah, Ya Wali, Ya Wakil, Ya Bari, ke dalam perlindungan Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin, maka dia akan dikurniakan kekuatan oleh Yang Aziz, Ya Qawi, Ya Matin untuk membentuk anaknya, dikurniakan kebijaksanaan oleh Yang Alim, Ya Hakim, Ya Rashid untuk mendidik anaknya, dan dikurniakan petunjuk yang benar dari Allah, Ya Nur, Ya Hadi, Ya Haq untuk kita membimbing anak-anak kita. Sekian, hayatilah tips-tips ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I want it all, I want it now. Forget about the consequences. I know that it's better to wait. But sometimes I can't be selfish, and the only sound I hear is right now. And all my patience gets locked out. I know that it's wrong, and I wanna change. I need you here with me. Allah, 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 save me from myself. Allah, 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 Lord, I need your help. Allah, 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 save me from myself. Allah, Allah, Allah. Big lights pull me in every time, and it's so hard to break a pattern, but I see clear what's deep inside. It's the only thing that really matters. So tell me how to turn it around before my senses hit the ground. 'Cause I know that it's wrong, and I wanna change. I need you here with me.